et ilmselt see Tammekas süsteem siin võib ka mängukäigus loomulikult muutuda. Praegu nagu tundub, et on siis Reinkort ja Koskar selline nii-öelda ründepaar, no elame näeme, kas on võitnud. 10 korda on siis siin mängitud ja polegi tõesti 3 punkti siit tabelisse teenitud ja ainus koduvõit tuli siis vaatame selle Kuressaare rünnaku ära palju ära võtta ja tuleb 1-0 ja tuleb 1-0 väga kiiresti 6. Minutil ja see käis ikka õige hõlpsalt ning Sander Laht poolest kes see muu see mees on, kes selle palju väravasse saadab, nii et kuidagi Tammeka mängu algus oli selline ta oleks kuidagi nagu kuidas siis ütleme nüri või kuidagi õrnasti, et lõpuks ikkagi ilusti Kiider palli kinni püüdis, nüüd Järvis teeb palli silma ja uuesti on Kuressaarel võimalus ja tuleb peale löök ja 2-0 ja 2-0 19. Minutil ja siin tõesti Tammekamehed hoiavad peast kinni ja Sander Laht on see mees, kes virutab teise värava ka selles mängus. Nii et asjalood on Tammeka jaoks väga halvad ja Kuressaare jaoks väga ilusad. Kuressaare fännid, keda on siin ka peaaegu vaatab 10, kui olla selline positiivselt meelestatud nende arvu, selline pigem õige lähenemine. Järviste nurgalöök mängitakse Lahti Pajuga lühidalt, nüüd taha posti tuleb ja tuleb 1-2 ja tuleb 1-2, nii et kombineerisid siiski selle värava ära Tammeka mehed ning Sten Reinkort tundub, et see pallur on, kes siis mänguseisu Tartu poolt teeb 1-2 33. Mänguminutil ja noh, nüüd kindlasti pärast seda mängu võivad Kaido Koppel jällegi teha selline skoori nüüd ka ja vaatame, millega vastab Kuressaare, vastab sellega, et peaaegu on palju väravas ja sama tähelepanelikult peavad ka ise mehed olema nii-öelda standard olukordi kaitstes. Juljanov Järviste, seal on nüüd paremalt äärelt tegelikult tuleb Järviste peale löök selle, ütleme, Järviste ise lööma ja kõik selles mõttes õige, et löök oli päris hea ka ja siit tuleb ka peale löök veel Pajult, see blokeeritakse uus löök ja lööb mööda sealt Reinkort, siis tõesti ei ole ju Paju. No nii, Reinkortil sööd Koskorile, Koskor ei saa Karofeld ülemängitud esimese hooga, ei saa ülemängitud ka teise hooga. Palunurum Krisa Schöning Larsen poolkaitsest. No vaatame selle rünnaku ära, siis lähme nende Kuressaare poolkaitsete juurde. Tuleb võimalus ja tuleb 2-2. Ja Tristan Koskor selle palli 47. Minutil väravasse lükkab Koskori 9. Värav sellel hooajal, nii et Tammeka selline väga uljas teise poolaja algus sai ka väga kiire tasustuse, ütleme siis niimoodi. Ja nüüd nii-öelda põhikoosseisust ikkagi väljas Tammekal, et täna ka poolkaitse teko varumeeste pingil on, aga praegu siia keskväljakule ikkagi eelistab Koppel muid mehi ja 3-2. 3-2 on seal küll pikali maas Paju, aga pall on väravas, nii et sellised jutud, mis ma siin väikselt veeretasin, päädivad lõpuks hoopis sellega, et tund aega mängitud ja Tartu Tammeka on 0-2 kaotusseisust välja tulnud. Väravasse vaatame, mis saab. Järviste lööb, aga nüüd lööb müüri ja Pajult või oli see nüüd Paju või Tudarev, aga igatahes järgneb asi hoopis nüüd nõndapidi, et saab 11 meetri karistuse värava. Koskor on täna kõikselt ka ühe penalti realiseerinud, vaatame, kuidas läheb nüüd Koskor versus Karofeld ja Karofeld tõrjub, kui veeretab siiski selle palli Koskor võrku 84 minutit mängitud ning Tammeka juhib 4-2, penalti polnud suurem asi, oleme ausad, Koskor ise ka nüüd vangutab pead, et vaat läks nüüd natukene asi nurja esimese hooga, aga ise paha tegi, ise paha parandas ja selle Reima on ja kas siit veel tekib veel Tammekale mingi variant lüüa peal. Karofelt päästab palli üle ja otsajoone minemast. Aga sellega on mäng lõppenud Tammeka 4-2 võiduga FC Kuressaare üle. 0-2 kaotus.